Maannakkullu tassa saamimmik Max Filemonsen 48 Ilulissat, Gustav Simonsen Qaqortoq moassapput. Max Filemonsen ingerlaqqippoq. Maannakkullu unammissapput Vilhelm Nathansen Sarfannguit aammalu Brian Petersen N48 Ilulissat. Vilhelm Nathansen Sarfannguit, Brian Petersen N48 Ilulissat. Aakkulu tassa unammipput maannakkut Vilhelm Nathansen Sarfannguit aamma Brian Petersen. Brian Petersen siullermeerluni. Brian Petersen tassa N48 siullermeer-, naamik. Qanoq dommerip corneri eqqumiilaarami. Pauseernerani alikkaqqaalaarlugu qanoq ingerlanersut. Yes. Tassa siullermeernermi ajugaasumavoq Vilhelm Nathansen Sarfannguit maannakkullu aamma naligiissuataarput. Maannakkullu naligiipput. 1-1, 1-1-erput. Taavalu naggataaq amoriaassaallugu dommeri makitsineranik. Paulsen, tassa maannakkut Vilhelm Nathansen Sarfannguit aamma Brian Petersen N-48 Ilulissat. Taakkunani ajugaasoq ingerlaqqissaaq. Vilhelm Nathansen Sarfannguit ingerlaqqippoq. Maannakkut unammissapput Kaasannguaq Rosbach N-48 Ilulissat aammalu Niels Rosbach. Niels Rosbachimuna suminngaanneerneq allannaarsimanngitsoq, taamaattumik suminngaanneerfia taasinnaanngilara. Immaqa atisaatigut tassa Ikerasamminngaanneerpoq Niels Rosbach Ikerasak, uani allassimannginnarakku. Kakkaak. Siullermeernermi Niels Rosbach Ikerasak ajugaavoq maannakkut saamimmik. Sileqqaalaalerpaat assatik. Taavalu Eqitaq orsortilluaqqilaarlugu. Tassa unammisut maannakkut pissanganartukulu. Soo, qaqaat. Tassalu ingerlaqqippoq Niels Rosbach Ikerasak. Tullinnguullutik unammissapput Atsiannguaq Andersen Nuuk, Inuuteq Josefsen Qaqortoq. Tassa maannakkut inuusuttuaqqanik nukappissat inuusuttuaqqat junior. Tassa aamma aallaqqaataaniit. Qaqortormiut taavalu unammiit nilliasinnaatitaanerminni atorluaapput, aamma nuanneqaaq stemningi maani Qaqortup timersortarfissuani. Ullumikkut nuannersupiloorujussuuvoq. Nilliasinnaatitaallutik, illersuisinnaatitaallutillu. Aallami. Allu Kimmini qullaallannerani Atsiunnerup Andersen siullermeerluni amuseriarnermut ajugaavoq. Tassa inatsisit eqqaaqqilaassavakka. Timeq uninngasussaavoq qerattaqqalluni. Siumuinnaq siumoqqissaaq aamma isigaluni. Assoruunnermi aamma qiviaraanni dommeri niaqoq qullaqqusarpaa ingerlaannaq. Taamaammat aamma allortooraanni ajorsartitaasarput. Maannakkut tassa aappassaanik. Amoriaq naligiipput. Aamma tassa Kimmini qullaallassimammagu. Naligiilerput taamaasillutik. Assoruunnermi balance puigortoornartarnermut amuniarnissaa kisimi eqqarsaatiginartarluni kisiannili tullinnguuttoq maannakkut makitsipput qanormita pisoqussava. Tassa unammisuupput Atsiannguaq Andersen Nuuk, Inuuteq Josefsen Qaqortoq. Taakkulu ingerlaqqinniupput. Ajorsimammat aamma aallaqqaataaniit. Taakkunani ajugaasoq ingerlaqqittussaavoq. Ingerlaqqipporlu Inuuteq Josefsen Qaqortoq. Maannakkullu nukappiaqqani juniorini naapissapput Paul H. Kleist Qaqortoq, Inunnguaq Thyssen Qaqortoq. Kina ingerlaqqinnerput taava alakkalaarlugu dommeriborimut. Elisabeth Christiansen, Sarfannguit. Grete Enoksen, Itilleq, Vera Christensen, Ikerasak, Lea Dagmar Knudsen. Yes, tassa siullermeernermi ajugaavoq Steven Amundsen, Ikerasak. Unammivaa Brian Tobiassen, Qaarsut. Dorthe Olsen, Maria Ringsted, Oline Mathiassen, Aka K. Tobiassen, Signe Sigismund, Lone Hansen, Else Sigurdsen, Dina Tobiassen, Linda Jensen, Ditta G. Heilmann, Pia E. Fleischer, Regina Tobiassen, Ivalu Jakobsen, Emilia Abelsen, Nukannguaq Christensen, Hanne Mathiassen, Christine Davidsen, Sofia Rosa Jakobsen. Tassa maannakkut Brian Tobiassen, Qaarsut, aamma Steven Amundsen, Ikerasak, unammipput. Steven Amundsen ingerlaqqippoq. 30. 30. Maannakkullu unammissapput Flemming Nielsen aamma Max Filemonsen, N-48 Ilulissat. Siullermeernermi amoriaanermi ajugaavoq Flemming Nielsen, Uummannaq. Tassa maannakkut semifinalimut anguniupput. Flemming Nielsen ingerlaqqippoq. Tullinnguullutillu semifinalimut anguniutissapput Vilhelm Nathansen, Sarfannguit, Nielsen Rosbach, Ikerasak. Tassa qasertumik kiateeqqamik atorpoq Vilhelm Nathansen, Sarfannguit, tungujortumillu kiateeqqamik atorluni Niels Rosbach, Ikerasak. Semifinalimut anguniupput. Allortoorami amugaluarlugu Vilhelm Nathansen siullermeernermi ajugaavoq. Kingumut nusutsinermini kingumut allortoorami taamaalilluni ajugaanissaraluani annaavaa Vilhelm Nielsenilu ajugaatillugu, kisianni suli periarfissaarpoq. Akiuterusaarput. Qasulerpasippaa. Taamaalillutik naligiipput. Wilhelm Nathansen, Sarfannguit aamma Niels Rosbach, Ikerasak. Suli naligiikkallarput, dommeri makitsisariaqalerpoq taamaalillutik. Wilhelm Nathansen, Sarfannguit aamma Niels Rosbach, Ikerasak, aamma semifinalimut angussooq. Dommeri kukkualuaqaaq, kisiannili tassa ingerlaqqippoq Niels Rosbach, Ikerasak. Tassa maannakkut aamma semifinalimut uku angunniutilerput. Inuuteq Josefsen aamma Inunnguaq Thygesen. Inuuteq tassa Qaqortuminngaanneerpoq, Inunnguarlu Saattuninngaanneerluni. Siullermeerluni amusivoq Inuuteq Josefsen, Qaqortoq. Aappassaaneerlunilu ajugaavoq Inuuteq Josefsen, Qaqortoq, semifinalimut ingerlaqqippoq. Maannakkullu finalimut angunniutilerput Steven Amundsen, Ikerasak, Flemming Nielsen, Uummannaq. Inunnguaq, ajunngilagut. Tassa taakkunani ajugaasoq finalimut angussooq. Siullermeernermi ajugaavoq Steven Amundsen, Ikerasak. Isiginnaartunik qiimmassaavoq, illersueqqusivoq. Steven Amundsen. Aappassaaneerlunilu tassa Steven Amundsen, Ikerasak, finalimut anguppoq. Nummer 3-nngorniunnissamullu ingerlaqqilluni Flemming. Maannakkullu aamma Niels Rosbach Ikerasak aamma Inuuteq Josefsen Qaqortoq finalimut anguniupput. Inuuteq Josefsen Qaqortoq siullermeerluni amusivoq. Tassa naligiipput. Taamaalillutik makitsisussanngorput. Maannakkut tassa taakkunani ajugaasoq finalimut angutissaaq. Tassa Niels Rosbach Ikerasak, Inuuteq Josefsen Qaqortoq. Taakku marluullutik finalimut anguniupput. Taakkunani ajugaasoq finalimut angutissaaq. Dommerit aalajangerpaat. Niels Rosbach Ikerasak ajugaasoq. Arlaat ima Inuutip timaani kilaarsimassaaq arlaatigut, taamaalilluni Niels Rosbach finalimut anguppoq. Taamaalilluni Ikerasammiut marluk finalissapput. Taavalu Flemming Nielsen Uummannaq aamma Inuuteq Josefsen nummer 3-nngorniutissallutik. Tassa 2 minutsit pauserput. 2 minutters pause. Tassa takusinnaavarput ikioqatigiinnerini pinnguaataani ingerlaartartoq, uku qatanngutigiit nukaata angajuni imertippaa orsorterinerani. Pinnguaataani ikioqatigiinneq annertuupilorujussuaq atorneqartarmat. Unammisartup dommerini imertippaa qilammat. Tassa uku Crisco suunerput orsorterutitut atortarpaat. Tre-nngorniunnissaq tullinnguuppoq. Tassa indianerisut eqitarneq. Qillit eqitariaasaat stick pull. Nummer tre-nngorniutilerpullu Flemming Nielsen Uummannaq aamma Inuuteq Josefsen. Taanna unangutit. Unangut taava arnaasorakkukku. Killormoortoq pappiliaatiga tiguaa. Una arnaagami taava angutit paarisara nutaaq paarisara tigoriarlugu sissortaa. Una aanaamik ajunngilaq, ajortoqanngilaq. Aana Flemming Nielsen aamma Inuuteq Josefsen. Ajugaasartinngussaaq. Suli ataaseq. Siullermeernermi Inuuteq Josefsen. Sofia Rosa Jakobsen, Eva Mølgaard, Naja Thyssen, Regina Tobiassen, Oline Mathiassen, Gitta G. Heilmann, Lone Hansen, Diana Løvstrøm, Bibi Mikaelsen, Dina Tobiassen, Maria Ringsted, Anna-Maria Petersen, Anna Tobiassen, Soqaraatigut. Elisabeth Adolfsen, Pia Fleischer. Tassa Inuuteq Josefsen nipaaruttungaana. Inuuteq Josefsen nummer 3-nngorpoq Qaqortuminngaanniit. Maannakkut Tassa pissartanngorniutilerput nukappiaqqani junioruni bane 1-imi. Tassa finalissallutik Steven Amussen Ikerasak aammalu Niels Rosbach Ikerasak, tamarmik Ikerasamminngaanniit. Arnat inersimasut aamma piareersaqquneqarput. Yes, tassa finalertussat bane 1-imut aggersarneqarput, tassa Steven Amussen Ikerasak aammalu Niels Rosbach aamma Ikerasak. Taakkunani ajugaasoq Kalaallit Nunaanni eqqillit stickpulleriaasaani pissartanngussooq. Tassa maannakkut ingerlanneqarpoq eqqillit eqqitariaasaat. Indian stick pull. Steven Amussen siullermeerluni amusisuuvoq. Pissutigalugu tigullatsiarunikku tigoqqikkunikku ajutoortussaamik taava aallaqqaataaniit aamma orsortertarpaat taavalu unammisut assatiksaalaariarlugit eqitaq tigoqqittussanngorlugu. Ataasiaannaq tiguneqartussaammat eqitaq taamaammat attorneqaallakkaangat orsortaajartarami orsorteqqinneqartarpoq eqitaq. Maannakkullu tassa Kalaallit Nunaanni pissartanngorpoq Steven Amundsen, Ikerasak. Nummer 2-nngorlunilu Niels Rosbach aamma Ikerasak. Nummer 3-nngorpoq Inuuteq Josefsen, Qaqortoq. Maannakkut naapippoq arnani Sofia Rose Jakobsen, Qaqortoq, aamma Ivalu Mølgaard, Sisimiut. Soorluuna Sofia Rose ingerlaqqippasitseq. Ja. Amerlangaarmat una liste mikisunnguuvoq. Maannakkut naapilerpoq tassa Nattaannguaq Thyssen aamma Regine Tobiassen. Nattaannguaq Thyssen Qasersummik kiatereerpoq, Regine Tobiassen Qorsummik kiatereerluni. Regine siullermeernermi amusisuuvoq.